Bom dia minis, bom dia. Kel vídeo li hoje é pa bo, sim pa bo. Menina, bo é bonita, bo é poderosa, bo é bazofa. Ku munti homi solteru ta konkistau, bu ka ta ranja ku ninhun, pamodi bu kre ser fiel a kel omi kazadu ki bu sa ta anda ku el sukundidu. Minina, bu sa ta bebe pitróli ô bu sa ta fuma algun kusa mariadu ki bu ta prifiri ser amanti ki ser espoza? Parse-m ma ser amanti di un omi é un trabadju konplikadu. Parse-m é un trabadju konplikadu pamodi parse-m bu ten ki ta faze tudu i algumas koizas. Pa kel ómi prifiri sta ku bo di ki sta ku se mudjer. Nton, ker dizer ki bu ten putensial pa bu ser ispoza. Si bo é kapás di faze tudu kel trabadju la pa bu ser amanti di un ómi, bu ten tudu putensial di ser ispoza di un ómi. Nton, ka bu aseita ser sugundu opson di ninhun tipu di ómi. Si bu obi. É konsedju, si bu ka obi é konbersu. Divagar na mundu.